Kema ka·bo, anga na·songo kema bi·a, dakpile angni ia gimikan angni mistake ong·a, aro anga pangnaban dakgipa mistake-ko ka·daijawa. Maina mande ong·e pangnan. Mancha, da·al an·chingni jonggiparangoni saniba jonggipa, saniba adagipa, saniba mamagipa, saniba grigipa ong·genmo. Jekon Chusang Vlog ine an·ching ma·sia. Ua da·alo an·tangni dakgualako Roni aro uni jikgipa Laksmio kema bi·ataiengamo. Unigimin namjok jong nang·ni kema bi·ata. Basakoba mande, an·chingde mande ong·e dakgualade dakgualaia. Unigimin kema ka·grike, an·ching saksa sakgipin baksa miligrike, janggi tangna man·ode nambatamo. Nambejok jong aro kusi ong·chakjok nang·ni kema bi·atanigimin. Anga ka·donga, Laksmi aro Roni uamangba nang·ko kema ka·gen ine anga ka·donga. Maina uamang miksenggipa, mingsinggipa mande ong·anigimin. Haida nang·koba uamang ka·sachake kema ka·naba donga. An·ching uni kema bi·atgipa video-ni clips-ko hai joljol niangna. Video-na, ia video-de angni mamako, mama Roniko angni kema bi·ani ong·gen, aro mani Laksmiko angni kema bi·ani ong·genmo. Je mistake-rangko anga da·alo angni janggi tangao, angni re·ruraanio, angni songreani, angni songgabatanio anga je mistake-rangkon chagrongaha, aro je nama namja dakgipa kamrangkon anga chagrongaha, je nokdangni manderangkon anga, je nokdangkon anga dake kal·ake roa gitaba ong·aha, ia gimikkon anga kema ka·a, ua gimikan angni dos ong·a. Beben angaba Ronini video-ko pangnan nijringe, chonaoni angni chonaoni nijringe beben anga Roniko grongna sike anga re·baa, indiba ua somoi anga number-rang dongja, aro gimikchiko amon anga bini number-ko man·na gita neng·a, indake mingna anga number gri maming gri, kobor gri maming gri anga re·bana nanga ga·aka, ia gimikan angni dos ong·a, ia gimikkon anga angni dos ine anga chana. Aro kema ka·bo, mama, je mandean kema ka·bo, anga na·songo kema bi·a, dakpile angni ia gimikan angni mistake ong·a, aro anga pangnaban dakgipa mistake-ko ka·daijawa. Maina mande ong·e pangnan mistake-kode chagronga. Aro mistake-ko dakna skang maming saloba mande mistake-ko ma·sija. Mistake-ko dakani ja·manosa mande mistake-ko ma·sia inigimin angaba mamingkoba ma·sijaha, aro angaba maming permission gri anga video-rangko ka·aha, aro iarangkon anga viral-ba ka·aha. Ua gimikan angni dosan ong·a, kema na·songo sakantion anga kema ka·a, mama Roni aro Laksmi mo, anga na·songo kema bi·a, na·song angko kema ka·na man·genchimode. Na·song sajok, indiba kema ka·na man·jaode na·song angko jeba dakchinamo, ian angade na·songo kema bi·atenga. Kema ka·bo, ia gimikan angni gualani ong·a. Aro anga pangnan dakgipa video-rangko anga indi dake dakgiparangko video-rangko anga viral ka·taijawa. Aro sakgipinni nokrang nokgrikchi ange anga indi dakgipa video-rangko taritaijawa. Ian sakantian anga angni viewers-rango anga kema bi·a. Anga bilongen da·alo duk ong·a. Maina saksan dakpile nokdangko anga kratcha·atgipaba ong·aha anga. Ia gimikna na·songo kema bi·a. Maiko dakenmo angade aganan changpiljaha. Ia kattarangko knaon. Mama Roni na·a angko kema ka·na man·genchimode na·a angko kema ka·bo, ia gimikan angni dakgualani ong·a. Aro anga ia gimikkon angni dos inen anga ra·a. Sakgipinni dos ine anga ra·ja, indiba anga an·tangni dos inen anga ku·rachaka.